Hello. Hello. Ah, ndi matsheloni. Avhuḓi. Ndi nṋe houḽa we vha ri ndi foune nga na nnyi. Ee. Mm. A ḓo ra ri khou amba nga mini? Nga houḽa musidzana ane a tshimbila, houḽa musidzana wa tshilambo no pfi Ndou Mphotsi. Ee. Oh, ee. U Ee. ee, u promisa mushumo wa litsha na mushumo and then wa ṋamela hune a khou ri u ḓe hone u tshi swika u ḓo tsima founu. Kha vhone ho iteani? O vha fhulufhedzisa mushumo. O fhulufhedzisa mushumo my twin sister ne and then nṋe ṅwana mi anga ṋamela a ya park station a tshi swika hanefhaḽa a vhudzwa houḽa musidzana a tsha fara founu and o vha o dzudza nga 400. Alright, nṋe nda zwi litsha hezwiḽa zwithu ndi khou ṱhaṅwe khamusi o ita ene a yeṱhe. Hau zwino nga weekend ndi khou tou vhona muṅwe a khou gungula kha Facebook o mu posta, ndi ri ai kanti ha khou zwi itela ṅwana wa miyanga a yeṱhe, zwi amba zwori u kha ḓi zwi isa phanḓa. Vhaṅwe vho ṋamela u pfhi Mpho Nḓou. U bva gai? U bva Tshilamba tsini na fire station. Eh, mara vhathu ngoho zwa vhathu vhara vhathu vha tou vha sa gudi vha mushumo a ḓo u vha u khou tea u nifha tshelede na vhuya na thoma ngo bvisa tshelede ni khou ṱoḓa tshelede zwi a phasa izwo vhathu ngoho a vha khou guda ngori arali vhathu vha tshi khou tea u tholiwa vha tshi tholiwa vha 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 tshi khou tea u fhiwa tshelede mara musi ro khou tea u fha vhone tshelede a ri kha vha fhe nṋe tshelede vha zwi pfa uri hu vha hu na zwithu zwine a zwo ngo tou dzudzana zwavhuḓi zwo itea Zwa lini ḓa izwo? zwori zwo itea nga January zwithu zwo no khou bora ndi mini houḽa musidzana u khou zwifha nga dzina ḽa khamphani ya Sasol Money hafho Mpumalanga. U ḓo ni sendela information yoṱhe na tou pfha zwori mushumo no u wana. Vhaṅwe vho ṋamela vha ḓa Mpumalanga thi vho huma vha si na tshithu. Tsho no khou tou vhavhelesa ndi uri vhaṅwe vha vhathu vho litsha na mishumo. Vha khou tholiwa nga Mpho, u pfi Mpho? U pfi Mpho Nḓou Mashilo, u pfi Mpho Nḓou Sharon. Eh. Mm. Ende vhewe ni tshi vhona uri ndi muthu wa mufumakadzi ni pfha uri hai ro Zwo wana luga. mushumo. U kha ḓi tovha musidzana ndi muthu wa 94. Ah, ḽi 94 ḽi khou rwa vhathu vha vho 80. O itesa vhathu vhanzhi ro vula na gurupu kha WhatsApp. Yela a ya kwili. Ndi tori ro vula na gurupu kha WhatsApp yo dzi khou vhuyesa. Eh? Ho muthu o ḽa tshitshavha o ḽa vhathu vhanzhi. Eh. Ah, Ha vha ri o vha ḽa dzi tshelede. A vha ri ndi tshekuluso uri zwi khou itea na vha ndi mu tsheke hafha online ndi vhone zwithu zwa uri zwi khou tou tshimbilisana. Ee, ende na zwino a ri tsha ḓivha zwori Kha u gai. Facebook madzina ndi nnyi? U pfi Sharon N Nḓou. A vha ḓo sendela zwinepe kha WhatsApp afha ndi nambe ndi dzhene hezwo zwino. Ndo senda. A vha ḓo dovha vha ri sende WhatsApp yanga vha sende i na miṅwe message minzhisa vha nga vha namba Alright. 700 ngori ndi wane zwitokwana zwino vha senda zwino ndi tshi khou dropa vha khou ḓa nṱha. Mm. Alright. Alright. Yeah. Alright.